Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame AutoCAD Civil 3D õpet. Me teeme nüüd sammu lähemale 3D disainile ja räägime koridormudelitest. Samas kui nüüd veidi aega tagasi minna, enne kui eksisteerisid CAD tarkvarad, siis insenerid projekteerisid teede projekte kaasates ühedimensionaalseid võtteid, objekte, jooni. Ja sisuliselt tähendas see kolme staadiumit. Ühelt poolt joonestati teetelgjoon, mis oli ühedimensionaalne. Teiselt poolt joonestati sõidutee profiil, kaasates ka maapinda, jällegi ühedimensionaalne. Ja lisaks sellele projekteeriti ka tee ristlõige. Ja seda tehti põhjusel, kuna ühedimensionaalselt oli lihtsam mõelda, vähemasti sel hetkel. Ja veel kord olukorras, kus ei eksisteerinud võimalust 3D-s visualiseerida. See sama lineaarne disain, ehk siis ühedimensionaalne disain, eksisteerib ka tänapäeval, aga see on märksa intelligentsemal viisil nüüd ühendatud erinevatesse tarkvara lahendustesse. Need kolm staadiumit, mida eelnevalt sai nimetatud, neid me oleme vaadanud ka eelnevates videotes. Õigemini küll kahte neist. Me oleme vaadanud teetelgjoont ja me oleme vaadanud profiili. Nüüd kolmas staadium kaasabki endas tee ristlõike. Kuid enamgi veel, selles ristlõikes me räägime üldjuhul mingitest objektide kogumist, ehk siis alamobjektide kogumist. Ja seetõttu nimetatakse seda ingliskeeles ka mõistena assembly. Olles nüüd defineerinud kõik need kolm etappi, me lingime need omavahel. Ehk siis me oleme AutoCAD Civil 3D-s rääkinud dünaamilisest lingist ja ka siin need kolm põhikomponenti, staadiumit lingitakse üheks tervikuks ja saadaksegi 3D mudel. Selles videos seega räägime koridormudeli mõistest, vaatame, kuidas luua kogumeid, ehk siis ingliskeeles assembly, loome koridormudeli, vaatame lähemalt koridormudelite sihte ja loome ka koridormudelil baseeruva pinnaobjekti. Esmalt räägime lahti koridormudeli mõiste. Teekoridor võib koosneda sadadest kui mitte tuhandetest üksikutest AutoCAD Civil 3D objektidest. Oluline on aga mõista, et kõik need objektid on omavahel dünaamiliselt lingitud. Kui me räägime koridormudelist, siis ilmselt peame astuma ühe sammu tagasi ja mõtlema läbi, millest koosneb üks koridormudel. Varasemates videotes me oleme rääkinud telgjoone mõistest ja vertikaalplaneerimisest ehk profiili mõistest. Kui need kaks asja omavahel nüüd ühendada, saame me nii-öelda 3D rajajoone ja seda võib otsetõlkes AutoCAD Civil 3D terminoloogiat kaasates nimetada ka 3D kettjooneks. See 3D kettjoon annab meie disainile selgroo. Neid 3D jooni on võimalik ka märgata meie poolelulevas disainis, seda küll juhul, kui me vaatame enda mudelit isomeetrias. Oluline on rõhutada, et see 3D kettjoon on dünaamiliselt lingitud nii meie profiiliga kui ka teetelgjoonega. Seega kui üks nendest komponentidest peaks muutuma, muutub ka meie 3D kettjoon. Lisaks sellele, nagu alguses sai ka mainitud, kui me räägime ristlõikes, siis ristlõikes meil on teatud objektide kogum. Ingliskeeles mõiste assembly. See objektide kogum annab meie ristlõikele tähenduse, mis kuju ja vormiga meie ristlõige parasjagu on ning millised alad siin eksisteerivad. Ka siin hetkel on mul ees üks sõidutee ristlõige. Laiemas plaanis me võime aga sõidutee ristlõiget jagada erinevateks alamobjektide kogumiks. No näiteks need alamobjektide kogumid kaasavad endas ühelt poolt pinnakatte, asfaltkatte, aga ka aluskatte, lisaks võib eksisteerida ka kiviääris või kõnnitee. Need kõik on omaette alamobjektid või alamkogumid, mis kõik kokku moodustavad ühe tervik. Ja neid alamobjekte või alamkogumeid, mis sai ka nimetatud muuhulgas näiteks kiviääris, ingliskeeles nimetame me neid subassembly. Kõik need alamobjektid kogumid on omavahel jällegi dünaamiliselt lingitud ja seega võivad nad üksteist mõjutada. No näiteks, kui sõidutee laius peaks muutuma ja sellega külgneb kiviääris, siis ka kiviääris nihkub edasi selleks, et see muudetud tee laius ära mahuks. Selleks, et aga moodustuks koridor mudel, me peame neid ristlõikes olevaid objektide kogumeid teatud intervalli tagant kaasama oma 3D kettjoonel. Ja seda võib omakorda mõelda kui ribilist esitust. Ehk siis seal, kus jookseb ka meie teetelgjoon, me kasutame neid objektide kogumeid teatud intervalli tagant ja moodustubki selline ribiline struktuur. Need üksikud ribid annavadki meie sõiduteele vormi. Ja veel kord tasub üle korrata ka see, et kuna kõik need üksikud ribid on omavahel dünaamiliselt lingitud ja lingitud selle 3D kettjoonega, siis ükskõik, kas me teeme selle muudatuse telgjoonel või profiilil, need kajastuvad ka meie lõppkoridor mudelis. Ja mõistagi, kui me ka seda üksikut
objektide kogumit, ingliskeeles siis assembly, seda redigeerime, siis ka see jällegi põhjustab kogu mudeli uuenduse. Kui veel kord tagasi tulla teetelg joone juurde ja ka selleni, et me kaasame teatud vahema tagant objektide kogumeid ristlõigetes, et anda enda loodavale teekoridor mudelile vorm, siis need üksikud objektide kogumid ristlõikes on ühendatud iga järgneva ristlõikes olevate objektide kogumiga omaette joon elemendiga. Ja seda nimetame ingliskeeles feature line. Sisuliselt määratakse nende joontega ära, millised punktid omavahel ühendatakse. Ja nagu ikka eelnevalt on korduvalt saanud mainida, siis ka need ühendavad jooned on lingitud meie 3D kettjoonega. Ja muudatus neis põhjustab ka tervikmudelis muudatuse. Sellega me oleme põhimõtteliselt defineerinud 3D skeletti. Ja selle skeletti ümber me saame nüüd ehitada koridor mudeli või siis täpsemalt öelda koridori pinna objekti. Ja nii nagu ka tavalist pinnaobjekti, saame me ka koridormudeli pinnaobjekti kuvada kontuurjoonte kaudu, aga ka luua pinnaobjekti profiile ja läbi viia erinevaid analüüse, mida ka tavapärase pinnaobjektiga. Kui ma pööran seda mudelit 3D-sse, siis ma näen siin ka lõpetatud mudelit. Muuhulgas saan ma valida koridormudeli pinnaobjekti, mis properties aknas paistab täpselt samamoodi kui tavaline pinnaobjekt, ehk siis thin surface. Mul on võimalik koridori pinnaobjekt valida nii nagu iga teinegi pinnaobjekt. Ja ma näen tõesti ka properties aknas, et objekti tüüp on thin surface. Teisisõnu see lõpp koridor mudelina saadav pinnaobjekt eksisteerib toolspace paletil samamoodi surfaces sektsioonis. Hetkel kannab see nimetus Jordan Court FG. Teen parema kliki ja valin siit select ja see sama objekt valitakse. Oluline on siiski rõhutada, et koridor mudeli pinnaobjekt baseerub koridor mudelitel ja koridor mudelid eksisteerivad jällegi omaette sektsioonis corridors. Ja nende kahe vahel eksisteerib jällegi link, kui koridor mudel peaks muutuma, uuendatakse või värskendatakse ka koridor mudelil baseeruvat pinnaobjekti. Järgnevalt hakkamegi vaatama, kuidas nüüd eelnimetatud komponente ükshaaval luua ja kõige esimese asjana me vaatame objektide kogumi loomist, ehk siis ingliskeeles mõiste assembly. Nagu eelnevalt sai ka mainida, siis see assembly või tervik kogum koosneb üksikutest alamkomponentidest ja neid alamkomponente me nimetame ingliskeeles subassembly. Selle kogumi loomine algab baasjoone defineerimisega. See baasjoon on üks lihtne vertikaaljoon ja selle vertikaaljoone keskpunkt on omakorda baaspunkt. Seejärel selle vertikaaljoone suhtes me hakkame lisama üksikuid alamobjekte või alamkogumeid. Ja need alamobjektid ongi näiteks sõidude komponent, äärekivi komponent ja nii edasi. Enne kui me hakkame aga seda tervikkogumit looma, on mõistlik omada mingit sketchi. Sketchi, millele me saaksime töökäigus refereerida. Juhul kui selle sketchiga on seotud ka mõõdud, siis see tuleb mõistagi kasuks. Kuid kui me täpselt mõõtusid ei tea, siis hiljem me saame need täpsustused väga lihtsasti sisse viia, kuna veel kord need üksikud alamobjektid kogumid on omavahel lingitud. Kogumi ehk assembly loomiseks ma avan uue lähtejoonise. Klikin open ja seejärel võtan Creating an Assembly Open. Liigun riba peal Home paanile, seejärel Create Design tahvlil, valin Assembly ja seejärel Create Assembly. Avaneb dialog Create Assembly ja kasutan hetkel ingliskeelseid nimetusi, kuna see projekt on ka ingliskeelne, panen nimetuseks Subdivision Road. Seejärel Code Set Style. Kontrollin, et oleks valitud All Codes with Hatching ja klikin OK. Ma panen tähele, et käsureal on aktiivne käsk Specify Assembly Baseline Location. Ma kasutan hetkel ülemist paremat vaateakent ja teen kliki nende olemasolevate objektide vahekohas. Mulle kuvatakse nüüd punane vertikaalne joon, mis siis ongi see niinimetud baasjoon. Seejärel lähen uuesti Home paanile ja avan siit Tool Palettes paletti. Kiirvalik on ka Ctrl plus 3. Tool Palettes sisaldab mul erinevaid töövahendeid, aga ka alamkomponente, mida ma saan kaasata ühe tervik kogu loomisel. Tool palett on jagatud erinevateks tahvliteks ja juhul kui need tahvlid ära ei mahu, siis on siin all näha sellist kaartide esitust. Klikin siin all servas
ja valin siit nimekirjast Basic. Sellel tahvlil ma valin nüüd Basic Lane töövahendi. Vasaklik. Ma panen tähele, et käsurea peal palutakse mul valida nüüd kogumil. Markeeriv punkt ma kasutan ka Properties aken selleks, et lähteparameetrid oleksid õiged. Hetkel huvitab mind, et Advanced sektsioonis Parameters ja Side oleks valikus Right. Seejärel klikin ma baasjoonel oleval markeril. Ma panen tähele, et sõidude alam komponent lingitakse minu baasjoonega. Lähen uuesti Tool Palettes paletile ja valin siit Basic Curve and Cutter. Vasak klik Properties aknas. Kontrollin, et curve height oleks väärtusel 0.15 meetrit. Liigun uuesti ülemisele parempoolsele vaateaknale, suurendan meidi sõidude parempoolset sektsiooni ja klikin ülal paremal oleval ringjoonel, et just selle punktiga linkida T-serv. Nüüd võin vajutada Escape plahvi, et käsk lõpetada. Valin hiirega nüüd kaks viimati lisatud alamkogumit, liigun riba peale ja klikin siin mirror ehk peegeldamise töövahendil. Ma pean nüüd valima ja ka käsurida seda näitab peegeldustelje. Valin enda baasjoone. See läbi olen ma loonud tervikkogumi, sümmeetrilise kogumi, mis kaasab sõidude äär ja sõidude. Kuna me oma kogumi tegime alam kogumitest ja kaasasime neid töövahenditena, siis paar sõna sellest, millest üks alam kogum või siis see alam komponent objekt, kuidas iganes ta nimetada, koosneb. Ja keskendun hetkel siia T-servale. Ma panen tähele ühelt poolt, et see kollane komponent koosneb ringjoontega märgistatud punktidest. See ongi üks alam komponendi liik. Punkt. Nüüd kaks punkti on oma vahel ühendatud joonega. Seda joont nimetatakse siin ka linkiks. Nüüd omakorda kolm või enam joon linki loovad kujundi, ehk ingliskeeles mõiste shape. Ja see kujund on hetkel siis siin viirutatud kollasega. Iga komponent, ehk siis veel kord punkt, link ja kujund selles alamkogumis, omab ka ühte kindlat koodi. Koodi mõistet ingliskeeles code kasutatakse selle komponendi eesmärgi või olemuse defineerimisel. Ja lisaks sellele ka defineeritakse läbi koodi, objekti esitus, stiil, käitumine ja ka link teiste komponentidega, kõrval olevate komponentidega. Juhul kui me räägime aga mitmest erinevast stiilist, mida rakendatakse ka mitmele erinevale koodile, siis tuleb mängu veel ka mõiste code set style, ehk siis koodi kogumi stiil. Järgnevalt liigume juba aga koridor mudeli loomise juurde. Koridor mudeli loomine on tegelikult üsna lihtne. Seda mõistegi eeldusel, et me oleme loonud telgjoone, profiili ja siis ka kogumi, mida me just viimati tegime. Koridor mudeli loomine tähendab seda, et me peame nüüd ütlema, mismoodi need kolm alamelementi oma vahel kokku panna. Loomulikult disain kui selline ei lõpe selle kokkupanekuga, aga meie eesmärk järgnevas näites on lihtsalt näidata, kuidas koridor mudel saadakse. Seega me lähtume, et meil eksisteerib telgjoon, profiil ja kogum assembly. Koridor mudeli näite demonstreerimiseks ma avan uue lähtejoonise ja seda korda Creating a Corridor Open. Riba peal liigun homebaanile ja valin siit Create Design tahvlil koridor töövahendi. Kuvatakse dialog Create Corridor ja jällegi kuna meil on ingliskeelne projekt, siis ma kasutan ka neid nimetusi siin ingliskeeles. Esmalt nimetus Jordan Court. Seejärel ma kontrollin, et ma kasutan õiget telgjoont. Alignment on siis ka Jordan Court profiilina. Jällegi kontrollin, et ma kasutaksin õiget profiili. Jordan Court FGCL. See on siis see profiil, mille me ise disainisime. Assembly kasti me valime Subdivision Road. See on see kogu, mille me viimati tegime. Ja andsime siis vastava nimetuse. Võtan ära linnukese Set Baseline and Region Parameters. Ja seejärel klikin OK. Ma suurendan nüüd isomeetrilist vaadet ja paneme tähele, et meie mudel kaasab nüüd koridor mudelit. Properties aken näitab objekti valikul objekti tüübina koridor. Koridor mudeleid saab luua ka nii, et me kaasame erinevaid sihte. Nende defineeritud sihtide läbi on koridor mudelid võimelised muutma oma kuju ja vormi. Selle kuju ja vormi muutumine eeldab aga spetsiaalsete alamkogumite ehk siis subassembly objektide kaasamist, mis on võimelised ennast venitama, kokku suruma või ümber nii-öelda konfigureerima. Selleks, et terviklik
koridormudel suudaks järgida talle seatud eesmärke, sihte. Koridormudelile saab lisada kolme põhitüüpi sihte. Ühelt poolt me räägime maapinna sihtidest, ingliskeeles surface targets. Teise sihina me vaatame laiuse või siis nihke sihte, ingliskeeles width offset targets. Ja kolmanda sihina me saame vaadata kallet või kõrgust esitavaid sihte. Paari sõnaga neist kolmest sihist ka lähemal. Kõigepealt pinna sihid, surface target. Üsna tihti meie koridor mudel peab nii öelda suhtlema pinna objektiga see, kuhu me sõiduteed disainime. Sellistel puhkudel me räägime ka pinna üleminekust, sõiduteed esitavast punktist maa pinda esitava punktini. Seda nii öelda lõikepunkti võib ingliskeeles nimetada ka kui taillighting. Ja see põhimõte on joonestatud ka hetkel välja. Seeläbi me defineerime muldkeha, mis on vajalik olemasolevas tee tasapinnas lähte pinnaobjektini. Ehkki see kirjeldatud meetod on ilmselt üks levinumaid pinnaobjekti sihi näiteid, eksisteerib ka teisi. Teise variandina me saame kaasata laiuse või siis nihke sihti, ingliskeeles width offset target. Seda me kasutame üldjuhul siis, kui meil on vaja näiteks luua tee laiendeid ja teatud sektsioonides tee laius muutub või siis jällegi läheb kitsamaks. Me saame need sihid defineerida näiteks läbi teetelgjoone. Lisaks tee laienemisele, mis on vast kõige levinum sihi seadmise näide antud grupis, me võime kaasata seda laadi sihte ka näiteks kraavi asukoha määramisel. Kolmanda sihina on meil võimalik määrata kaldel või kõrgusmärgil põhinevat sihti. Näiteks nende sihtide kaudu me saame mõjutada tee servas oleva kraavi kõrgusmärki eesmärgiga võimaldada veel valguda kindlasse punkti ja seda sõltumata nüüd tee enda kaldest. Seda laadi sihtide defineerimisel me saame kaasata profiile, mõõdistusjooni ja ka 3D polujooni. Enne kui me aga saame liikuda koridormudelite juurde, mis on võimelised endas kaasama erinevaid sihte, peame me kaasama alamkogumeid, ehk siis veel kord ingliskeeles subassembly, mis on võimelised neid sihte kaasama. AutoCAD Civil 3D-s on sisse ehitatud sadu erinevaid alamkogumeid ja neil kõikidel on kindel eesmärk, kus neid saaks kasutada. Mõned neist kaasavad endas erinevaid sihte, mõned mitte. Näiteks kui tagasi tulla Tool Palettes peale ja Basic Lane alamkogum, siis see ei ole võimeline sihte kaasama. Seega, kui meie eesmärk on sihte kaasata, siis me peaksime kasutama mõnda muu alamkogumit. Järgnevalt vaatamegi ühte näidet, kuidas ühte kogumit redigeerida, et see kaasaks ka sihtide seadmise võimalust. Avan uue lähtejoonise, klikin Open ja seekord on failiks Adding Target Subassemblies Open. Avan Tool Palettes paletti, juhul kui see avatud ei ole, ja avan jällegi siit Basic tahvli. Ma teen Basic Lane Transition peal parema klõpsu ja seejärel valin Apply Tool Properties to Subassembly. Ma näen, et käsureal on aktiivne käsk ja mul palutakse valida alamkogumid, ehk siis Subassembly. Liigun paremasse ülemisse vaateaknasse, teen selle aktiivseks ja valin mõlemad sõidutee alamkogumid. Seejärel vajutan Enter. Ma panen tähele, et minu terviklik kogum näeb veidi naljakas välja. Seda põhjusel, et kõiki komponente nihutatakse ühele poole. Ma vajutan Escape klahvi, et ühistada objektide valik. Ma valin nüüd baasjoone, see on see vertikaalne punane joon, ja seejärel riba peal klikin nupul Assembly Properties. Avaneb dialoog Assembly Properties. Liigun esmalt paanile Construction, vasakus sektsioonis, kus ma näen Group Creeps 1 nimelist rida. Teen siin kaks aeglast klõpsu, et saaksin seda nime muuta. Ja lisan siia nimetuse Right, ehk siis parempoolne. Võin hiirega kuskil tühjas kohas klikkida, et see talletada. Seejärel Group 2, kaks aeglast klõpsu ja sisestan siia Left. Nüüd omakorda Right alamsektsioonides. Ma kaasan siin ka uusi nimetusi. Basic Lane saab seega nimetuse Right Lane ja Basic Curve and Cutter saab nimetuse Right Curve. Kordan analoogsed protseduure ka Left grupis. Basic Lane on Left Lane ja Basic Curve and Cutter on Left Curve. Seejärel klikin uuesti Right Lane peal ja kontrollin, et dialoogi paremas sektsioonis on Side real väärtus Right. Valin nüüd Left Lane ja kontrollin, et siin oleks Side real väärtus Left
Okei, seejärel kontrollin, et left lane parameeter transition oleks väärtusel hold grade change offset ja klikin OK. Täpselt sama ka right lane, kirin alla poole veidi transition ja hold grade change offset. Okei, klikin seejärel dialoogis OK, et siit väljuda ja naasta joonisele. Ma panen tähele, et nüüd minu kogum näeb välja nii nagu peab. Uuesti jällegi tool palettes peale ja valin siit nüüd basic side slope cut ditch. Properties aknas kontrollin, et parameeter side oleks seadel left. Seejärel suurendan veidi vaadet ja klikin sõidude serva ülemisel vasakul punktil. Ja teen seda sama ka parempoolse tee serva juures, aga siin siis parempoolne ülemine punkt. Vajutan escape klahvi, et käsk lõpetada. Valin parempoolse alamkogumi ja seejärel riba peal klikin subassembly properties nupul. Annan sellele nimetuse name real kui right taillight. Ja vajutan OK. Vajutan escape klahvi ja valin nüüd vasakpoolse viimati lisatud alamkogumi. Klikin uuesti subassembly properties peal ja annan sellele nimetuse kui left daylight. Okei. Nende alamkogumite ümber nimetamine on kindlasti oluline, et ka meie jooniste saajad mõistaksid, mida me mingi alamkogumi objekti all mõtleme. Järgmine samm oleks sihtide lisamine, inglise keeles siis target. Ja me kasutame AutoCAD Civil 3D-s selleks spetsiaalset dialoogi, et neid sihte lisada mingile konkreetsele koridormudelile. Sihtide lisamiseks koridormudelile me avame jällegi uue lähtejoonise. Klikin Open ja valin joonise Applying Corridor Targets Open. Valin joonisel oleva koridormudeli ja seejärel riba peal klikin nupul Edit Targets. Käsu rea peal küsitakse minu käest Select a region to edit. Hetkel ei ole nii oluline see, ma klikin lihtsalt koridormudeli suvalises punktis. Ma peaksin nägema, et minu koridormudeli ümber tekib sinine perimeeterjoon. Regiooni mõistest võib-olla veel nii palju, kuna üks konkreetne regioon algab kindlalt positsioonilt ja lõpeb kindlalt positsioonilt, siis meie näites me hetkel omamegi ainult ühte koridormudeli, algpunktist lõpppunkti. Kuid edaspidi me näeme, et koridormudel võib olla jagatud ka mitmeks erinevaks regiooniks. Ja sellisel juhul ei ole see klikk enam nii suvaline, vaid ikkagi seal, millist alamudelit me soovime seadistada. Nii siis kuvatakse meile dialog target mapping. Ma näen, et neid sihte võib olla siis kolme eri tüüpi, millest ka eelnevalt on saanud rääkida. Ja hetkel keskendume sektsioonile width or offset targets. Ma jälgin alamkogumit ja keskendun hetkel left lane nimelisel alamkogumile ja klikin none väljal. See avab mulle uue dialoogi set width or offset target. Ülemises sektsioonis select object type to target. Ma valin hüpikust feature lines, survey figures and polylines. Seejärel klikin nupul Select from Drawing, keskendudes endiselt vasakpoolsele vaateaknale. Ma liigun enda uue tee ja olemasoleva tee ristumispunkti. Ma näen siin ühte punast polujoon. See punane polujoon on lisatud siia selleks, et ümber defineerida vasakpoolse sõiduraja serv. Valin selle punase joone ja seejärel vajutan Enter. Seejärel väljun dialoogist, vajutan OK ja klikin ka Target Mapping dialoogis OK, et naasta joonisele. Ma panen tähele, et minu koridormudelid on sissesõidu sektsioonis laiendatud. Ja see laiendamine antud hetkel annab lihtsalt lisaruumi pööramiseks. Ma panen tähele, et endiselt on mul sihtide seadmise käsk aktiivne ja minu uuesti klikkida koridormudeli sees, et avada uuesti target mapping dialoog. Keskendun nüüd sektsioonile surfaces. Ja mind hetkel huvitab lahter sektsioonis surfaces, click here to set all, klik lahtril. Valin siit pinnaobjektina EG ja klikin OK. Klikin ka target mapping dialoogis OK, et väljuda sihtide seadmise dialoogist. Ja ma peaksin nägema nüüd ekstra geomeetriat enda koridormudeli ümber. See ekstra geomeetria on põhjustatud sellest eelnevalt käsitletud daylighting mõistest. Daylighting, mis siis lisab muld keha meie olemasoleva koridormudeli ja olemasoleva maapinna ühendamiseks. Ma panen tähele, et need laiendused on mõnes kohas laiemad ja selle võimaluse on andnud meile viimati lisatud alamkogum, mille me kaasasime läbi töövahendi Basic Side Slope Cut Ditch. Kui vaadata enda mudelit lähemalt isomeetrias, siis ma peaksin nägema, et osaliselt on mul muldkeha lisatud ja osalt
on seda eemaldatud. Võin kasutada ka erinevaid visuaalsed stiile, seda paremini esitada. Lähen tagasi 2D wireframe. Kui koridor mudel on olemas, siis järgmine samm oleks koridor mudelite baasil pinnaobjekti loomine. Varasemates videotes me ka oleme loonud pinnaobjekti, ehk siis ingliskeeles surface, ja seeläbi oleme esitanud olemasoleva maapinna. Läbi maapinna mudeli me saame kuvada näiteks kontuure, esitada kõrgusmärke ja luua ka pinnaobjekti profiile. Võib vaid ette kujutada, et mis siis, kui kõik need võimalused oleksid ka koridor mudelitel, ja see kõik on võimalik. Ainult, et koridor mudelist tuleb luua koridor pinnaobjekt, ingliskeeles corridor surface. Koridor pinnaobjekt on selles mõttes eriline, et see on koridori peegeldus. Ja seda koridor pinnaobjekti kuvatakse samamoodi toolspace prospector paanil sektsioonis surfaces. Koridor mudeli baasil pinnaobjekti loomiseks me teeme uue näite. Avan jällegi uue lähtejoonise, klikin open ja seekord valin faili creating a corridor surface. Open. Valin jooniselt enda ainsama koridor mudeli ja seejärel riba peal klikin nupul Corridor Surfaces. Kuvatakse dialoog Corridor Surfaces. Paanil Surfaces ma klikin kõige vasakpoolsemal nupul, mis kannab nimetust Create a Corridor Surface. Muudan ära ka loodud pinnaobjekti nimetuse ja annan sellele näiteks Jordan Court FG. Kontrollin, et andmestiku tüüp Add Data sektsioonis oleks kui Links ning Specify Code oleks väärtusel Top. Klikin seejärel plus nupul, et lisada vastav koodimäärang pinnaobjektile. Klikin seejärel dialoogis OK, et sellest väljuda, ja mulle võidakse kuvada lisadialoog nimetusega Corridor Properties Rebuild. Valin Rebuild see koridor. Kui ma keskendun nüüd vasakpoolsele vaateaknale, siis ma peaksin nägema siin lisakontuurjooni. Kui ma aga vaatan isomeetrilist vaadet, siis siin ma peaksin nägema lisatinjooni. Samas ma panen ka tähele, et minu poolt loodud pinnaobjekti keskmine osa ei ole õige. Vajutan korra Escape klahvi, et valikut tühistada ning valin uuesti enda koridor mudeli. Klikin uuesti riba peal nupul Corridor Surfaces, seejärel liigun paanile Boundaries, teen Jordan Court FG peal parema klõpsu ja valin siit Corridor Extends as Outer Boundary. Dialoogist väljumiseks klikin uuesti OK ja mulle võidakse taas kuvada Corridor Properties Rebuild dialoog, kus ma valin Rebuild see koridor. Nüüd ma peaksin nägema, et minu koridor mudeli baseeruv pinnaobjekt on piiritletud koridor mudeli endaga ja seega pinnaobjekti kontuurjooned on nähtavad ainult koridor mudeli sees. Praeguseks hetkeks me oleme edukalt läbi käinud protseduurid, kuidas jõuda koridor mudelini ja see läbi ka koridor mudeli pinnaobjekti. Kuna meie selles näites vaatasime lihtsalt ühte sõiduteed, siis omaette teema on ristumiste modelleerimine. Ristumiste modelleerimiseks on AutoCAD Civil 3D's Home paanil Create Design tahvlil nupual Intersections Create Intersection töövahend. Ja selle töövahendi minimaalne nõue, kui me soovime luua näiteks tähekujulist ristmikku, on see, et me omame ühte paari telgjooni ning ka vastavaid profiile. Selle töövahendi kasutamine ja täpsemad seaded jääb selle videoseeria fookusest välja. Kuid lihtsa näite me võime siiski teha. Ma klikin Open ja valin uue lähtejoonise. Corridors Beyond Open. Seejärel keskendun ma Logan Court ja Madison Lane nimeliste sõiduteede ristumispunkti. Ma valin Intersections ja Create Intersection. Seejärel küsitakse minu käest ristumispunkti. Ma klikin Logan Court ja Madison Lane ristumispunktis. Järgnevalt kuvatakse mulle Create Intersection dialoog, kus juhiseid jälgides saan ma seadistada erinevaid parameetreid ja luuagi antud näites üks lihtne ristmik. Dialoogi esimeses sektsioonis, mis kannab nimetust General, saan ma määrata ristmiku nimetuse, intersection name, kirjelduse, description ning ka vastavad stiilid, mida kaasatakse. Üks olulisemaid on aga koridor mudeli tüüp. Saan nii-öelda valida, kas lähtutakse põhitee kõrgusest või ristmikul need ühtlustatakse All Crowns Maintained. Valin hetkel All Crowns Maintained ja klikin seejärel Next. Seejärel näen ma oma geomeetria valikuid. Ühtlasi ma näen ka, et mul on valitud vastavad telgjooned ning ka profiilid, kui mul on võimalik neid redigeerida. Klikin seejärel jälle Next, kus ma saan täpsustada koridor mudeli regioone. Hetkel ma jätan need vaike seadetele ja klikin Create Intersection. Mõne hetke pärast on minu ristmiku koridor mudel loodud ja ma saan jätkata selle täpsustamisega. Oluline on siin juures rõhutada, et AutoCAD Civil 3D pakub sedalaadi töövahendeid, mis hõlbustavad esmase disaini
disainini jõudmist. Ja ongi aegse videoseeria kokku võtta, videoseeria, mis käsitles koridormudeleid, mis oli nii öelda kolmas staadium, ehk siis ristlõike defineerimine. Ristlõike me määrasime teatavasti kogumina, kogum, kus olid omakorda alamkogumid või alamobjektid, mis defineerisid omakorda, millised komponendid moodustavad meie sõidutee antud ristlõikel. Seejärel me kombineerisime need kolm staadiumid omavahel kokku, mis siis on vastavalt telgioon, profiil ja kogum. Ja lõptulemusena me saime 3D koridormudeli. Seejärel me saime koridormudelile panna peale teatud sihid. Sihid, mis võimaldavad meil koridormudelid näiteks osades sektsioonides laiemaks muuta. Need sihid eeldavad aga, et me oleme oma ristlõigetes kasutanud kogumeid, mis oskavad ennast kohandada vastavalt seatud sihtidele. Meie 3D koridormudel on dünaamiliselt interakteeru. Teisisõnu, kui tee telgioont muuta või profiili muuta või hoopis ristlõikes olevat kogumit muuta, siis ka meie 3D koridormudelid uuendatakse. Ja selles videoseerias erinevates etappides me nägime ka, kus meil palutakse valida, kas me soovime koridormudelid uuendada. Inglise keeles siis rebuild.